As we unfurl the tricolor and let it wave proudly in the sky, let's take a moment to remember the countless heroes who made this day possible. Let's begin this auspicious occasion by honoring our nation with the national anthem. I request everyone to please stand. Inspection of parade contingents by special guest. May I now give time to our special guest for inspection of parade contingents, accompanied by our Superintendent of Police, Shanti Suresh Galestro, IPS. Remains a top priority of the government. The Naga peace process is being ongoing and a symbol of hope for a lasting solution fulfilled. Up next, we have Sri S Tomagam, Graduate Teacher, GMS Langol Village. Up next, we have Miss W Zakula Yimchungur, LTA DC Office, Shamator. Miss Zakula LTA is honored with the District Commendation Award. The awards are awarded for your unwavering commitment, selflessness on serving our community. Secondly, Miss Kamla of Kudur Village to come forward to the stage and receive your award. Up next, we have T Khepung Dada Yotha. Up next, we have Supila Yimchungra Mahindra Pickup. Up next, we have T Lakimung Mahindra Pickup. I, on behalf of all of us, inaugurate the stall. God bless all the participants. Thank you. Ahi, ama khan para eneka kuri kena hi sell tu banai ni thaka. Maybe etu choto machine motor pa tu bhal ase. Aru apuni hi first professor department recognize kuribole dia. Aru hopefully we will get new building, this building soon. Okay. Hello, sir. Hello, ma'am. Welcome to our stall. Ah, yeah. Very good, very good. Thank you. Sir, it's all the way from Kitsukyu village. Sir, and we have a small token of Oh, it's okay, it's okay. It's because of Oh, is it? Okay, thank you, thank you so much. And sir, our farmers also, they want to Please accept. Thank you. Ei, eneka nakorile bi hobole ase. Ama khan manu tu fishery manga tu sabi de photo lagi ase. Hosa pra project kuribole manu kunba ase. Kunba tu choto moto poisa pabole nimite beneficiary khan tu iman kiba kore. Hoile bi etia tu next planning pra tu kun pra hosa pra bon di kena ek project set up kuri ase. Individual hobi, community bosti hobi, etu khan ke encourage kuribo. Etu khan ke aro double department pra bi support, aro ami bi support. To through ama khan la DFO, IM logot pra, ama khan la jalak. Hosa pra kun bosti pra, khali Independence Day din, Republic Day din nisina hi showcase na. Marketing para tak, once in Horticulture department, congratulations. Kashi. Kashi pre-recorded. Pre-recorded.